Prêt? Non, il recule, ouais. Putain. Trop tard, on saute. Voilà. Trop tard, on saute. Tiens, tu ne m'extermineras pas comme sur le pont, tas de merde. Mais le Doku il fait quoi? Il se branle les couilles derrière. Et notre ami le général Kenobi. Je lui bump les fesses. Oh. Ta gueule. Oh. L'empereur est tombé dans le vide. L'empereur est... Ouais, j'ai vu. Il est du 62. Je sais pas où c'est cette région de bof. Hop, voilà, mort. Hop là, midlife. Et à la puissance du côté obscur. Hop là. Obi-Wan. Yoda. Vous êtes un pion. Attaque. Doku. Prenez le mec qui s'appelle. Vas-y, charge mon tout à mini, toi. Tiens, voilà, laisse ta mère, toi. Midlife, les deux. Hop là, hop là. Il a un quart de ville contre Doku. Vas-y, charge mon tout à mini. Tiens. Je nous mets un petit coup de suppo de heal, bientôt. Suppo du mal, j'espère alors. Oh, sans dépense, il me pense. Tiens, viens là. C'est bon, j'ai empêché les attaques. Hop là. Mis un quart de vie. Touché. Et retouché. La remontada. Paris Saint-Germain. Vas-y, je te fais genre, je te le laisse. Après, j'y retourne quand c'est le bon moment. Wow. Hop là, triple stun. Oh. Une sorte de Jedi. Jedi, prêt en Et le mec. Mais il me grabe ce tas de cons là. 23 et Savage au press ont échoué. Hop là. Mitrage de fesses en avant. Fate, une bonne musique de ouf. Je préfère les thèmes musicaux de Star Trek quand même. On va alors mettre 3-0. Puis il va essayer de me la mettre dans le huc. T'inquiète, je m'occupe du capitaine Solo et du Wookiee. Ah, putain, le solo de mes boules, il m'a astiqué les fesses. C'est mort? Non, mais putain, il m'a fait tellement mal. C'est bon, j'ai tué. Double stun. Le mec, il a dash, il est tombé comme une merde. Oh, ce que je leur ai mis dans les fesses de dos. Regarde-moi ce qu'ils prennent dans les fesses. Hop, fais gaffe, je vais régène en haut. Hop là, je suis de retour. Ils m'ont maraboulisé les fesses. T'inquiète. Je lui déchaîne la puissance des ténèbres. Touché. Couvre-moi, trou du boule. Oh. Je lui déchaîne la puissance. Mais sans le vouloir. Hop là, stun et t'es mort. Quoi? Mais comment il meurt pas? Non. Ta gueule, toi. J'ai plus de heal hein. Ils m'ont fait les fesses en 6. J'ai bump le moulet. Il a plus de mana, Grievous. Hop là.